hari ini kita mau cek dua grill pan ini satu black dog satu yang OEM mari kita lihat kedua-duanya sekali di antara yang OEM dengan yang brand black dog untuk brand OEM kita kena beli bagnya berasingan dengan dengan pannya pan nya adalah begini murah harganya kurang sedikit berbanding dengan black dog datang dengan free dua pemegang yang dimana kita masukkan begini saja jadi dia agak longgar dan sedang tercabut lah, senang tercabut Oke, okay? tetapi dia punya Kualiti agak bagus, kita akan lihatlah. lah, kalian nampak dari segi Kualitinya, dia ada Jenis ini, ada yang Lebih murah 10 ringgit, 15 ringgit Itu, 30 ringgit itu Kualitinya tidak sebagus yang Inilah, oke, okay? jadi ini Adalah jenis kualiti tinggi Ini dia adalah brand OEM Brand OEM yang berkualiti Tinggi, ini adalah brand Black Dog, Black Dog dia datang dengan bag-nya, agak sama bag-nya kalau kita lihat tadi agak sama bag-nya kita lihat tapi bag black dog mungkin berkualitas sedikit lah lebih cantik oke okay, yang ini lebih basic uh, perbezaannya dia ada velcro di sini dan di sininya tiada velcro lah uh, dia ada brand black dog yang black dog lebih cantik lah tetapi yang OEM lebih besar dan yang black dog kita ada uh, tempat boleh hook Group hand black dog dia lebih mahal kalau kita lihat dia jenis kualitinya begitu belakangnya pun ada brand black dog ini brand black dog di belakang tebal lah kedalamannya jadi dia ada sedikit segi empat berbandingan ini lebih bulat oke okay, ini cantik juga desainnya black dog di tengah dia lebih tebal kalau kita lihat kan di bawah ini dia lebih tebal di tepi itu dia ada, dia punya desain begitu. Black Dog ini dia datang sekali dengan handlenya juga. Saya lebih suka handlenya nya karena uh, dia ada lubang di sini. Maksudnya bila kita pegang gitu kan, contohnya. Bila sudah masukkan, bila kita pegang, dia ada tempat masukkan tangan. Jadi kalau angkat lebih senang lah. Berbanding dengan ini, kita angkat begitu. Dan yang grill pan ini lebih berat daripada grill plant ini yang ini lebih rendah jadi kalau mengangkat satu tangan masih bolehlah kalau kita masak telur contohnya kan kita boleh satu tangan dan kita boleh begini oke okay, jadi dia ada lubang ini boleh satu tangan dan boleh angkat dan tidak berat masalah dengan ini dia tiada tempat masuk tangan jadi kalau kita pegang kayunya saja tidak cukup kuat mesti pegang begitu jadi mesti pegang dua tangan tidak dapat pegang satu tangan kecuali tangan tersentuh grill plan. Kalau tersentuh grill plan memang panas lah. Angkat satu tangan memang sangat susah. Oke, okay? jadi ini kelemahan yang pertama lah yang ini dia ada lubang. Tetapi kalau dari segi kecantikan, yang saya rasa yang inilah lebih cantik macam Korea design. Black Dog juga datang sekali dengan rack ini. Jadi boleh kita letakkan di sini. Jadi kalau kita pakai minyak dan kita goreng, boleh letaklah di atas sini, sambil menunggu dia menitis sedikit. Jadi dia sedikit lebih banyak aksesori. Oke, okay, sekarang saya akan coba masak dulu pakai uh, Black Dog Stove. Dikatakan kedodanya ini uh, boleh goreng tanpa memerlukan minyak. Biasanya dengan minyak mungkin lebih sedap lah kan. Tapi saya akan coba hari ini untuk cek dulu lah boleh pakai tanpa minyak katina. Alright, saya akan tes menggunakan telur. Macam boleh kan? Okay, mari kita lihat lekat di bawah. Nampaknya dia tidak melekatkan. Macam boleh, tidak masalah. Oke, okay, saya kasih kurangkan panas. Oke, okay, nampaknya tidak masalah. Dia memang jenis non-stick. Oh, oke. Okay. Boleh. Alright. Jadi, begitu. Nampaknya agak cantik kan? Kita lihat sini. Oke. Okay. Walaupun tanpa minyak, masih boleh tempel lama saya pakai silikon supaya kita tidak scratch ke kita ini. Oke, okay, nampaknya oke. Okay. No problem. Oke, okay, sekarang kita cek untuk grup pen jenis OEM. Oke, okay, let's try tengok macam mana ya. Okay, mari kita cek. Alright, looks good. Looks good. Hmm. Dia punya Oh, yo. Iya. Cantik kok. Oh. Saya rasa kalau non sticknya ada pattern ini lebih bagus. Oh, yo. Iya. Tengok. Lebih cantik kok oh, non stick -nya. dia. tahu tadi itu terlampau panas apa kalau dari segi eksperimen ini oke okay lebih kurang sama lah kan oke okay. dua-duanya pun non-stick very good perbezaannya ialah tadi sajalah dia punya tempat pegang tangan itu saja perbezaannya uh, nampaknya quality lebih kurang sama dari segi senang pakai ini lebih senang pakai sebab dia lebih ringan dan dia senang diangkat ada tempat pegang yang ini berat susah mau pegang satu tangan lah saya akan angkat macam ni dia kalau wah oh, berat. dan dia punya ini tidak berapa ketat pemegangnya tidak berapa bagus lah okay uh, dari segi kualiti berat memang ini lebih kualiti lebih berat dan dia punya desain tu saya rasa menang sedikit dari segi non-stick dia lah. Dari segi harga yang ini murah sedikit, Black Dog mahal sedikit. Keseluruhannya saya rasa Black Dog menang lah dari segi senang digunakan sebab dia lebih senang dipegang dan lebih ringan. Oke, okay, good. Itu saja. Alright, thank you. Bye-bye.